lakho Nkosi lingiyebo bese liyandlula libang amen. Nkulunkulu onamandla onke uthi naselibuyile lona Somandla. Alibuyele emuva lingakawenzi umsebenzi. Cela lisebentelele nakule minyaka mina. Fihla inceku yakho Nkosi kodwa uphumisela ngayo Baba. Ifihle Nkulunkulu njengasemhleni Baba. Fihle Somandla. Fihle Nkosi, fihle. Haleluya, ifihle Jehova Sebawothi wena lomdzala wemanyaka. Wena lowamisa lwandle lelibovu leli amandla kulalela naye elikhukaba. Wamisa amanyala madimoni akahlahlasele lelibandla egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Sithi bayethe ngwenyama yemndeni kaDavide. Alungabuyele emuva lingakawenzi umsebenzi. Khathi unyusa icebo yakho lephethe lelivi Nkosi. Nkulunkulu njengaMose ngalela ntaba akhuphukele entsabeni yaseSinayi. Wabuya samkhathikhanda sangasabukeli. Ente njalo umfana wakho. Sithulise nathi umsindo kithi sitolalela kahle. Sihambe ngale ndaba kaJesu. Amen. Amen. Siyakusebenza nekuseni egameni likaJesu. Siphela mfundisi wesifunza ngamandla mfundisi Phele. Ake bavuso babemamba nje yakhe in the mighty name of Jesus. Nenceku tonke lebazalwane letikhona la ebandleni siyajabula kakhulu ukuthi sesikhona kule nkonzo yase-Christian Bible Church. I-Sunday service noma noma uthanda i-main service yaleli bandla. Isibanayo kuleli lokho ekuseni sibambela ivini bazalwane khona wa-senior pastor mfundisi babesifunza kodwa sikhona ngelivi laNkulunkulu kwethu nje kulesikhathi samanje ukuthi sithulise inhliziyo tethu sicishe kuyaluwa kwetingcondvo tethu sibuye sifokhase la kunaNkulunkulu afuna ukukhuluma ethi kwetimpilo tethu namhla ekuseni sekunanjalo sitawukhanza sesivile ukuthi uNkulunkulu uthini bese-ke uNkulunkulu nasekakhulume intfo wayiva umuntfu uNkulunkulu ekuthembekeni kwakhe uniketa emandla to carry out the instruction bese kuba umuntu nje angasafuni kwenta loku uNkulunkulu asakhulumile nasikhumbula ngelinye ilanga uNkulunkulu bewukhuluma emavi nayiphose uNkulunkulu wakhuluma kuPetro ambona hambe tiwe mani uthi Petro nangabe kuwe loyo Nkosi ake nami ungivumele ngide lapho uNkulunkulu ukhuluma emagama lapho nathi akende Petro and he qualified him ukuthi abe ngumuntu lokhonako uhambe tiwe manje noma ngabe bekuyinto lengenteki itolo but because sokushido I qualified him ukuthi akhone hambe tiwe manje so nanamhla uNkulunkulu utawukhuluma bazalwane lokhu uNkulunkulu atakukhuluma ukuthi asinikete emandleni wena sekukithile ukuthi sakhulumile uNkulunkulu sifuna kubona kuphakama kwamagagasi bese sesiyagcina kulokhu uNkulunkulu akhulumile noma we want to keep our eyes focused on God. Once we do that ukuqualify kwethu kuyawuchubeka kukhule sisondzele ngemandla kaNkulunkulu sitawungena evini praise worship team tasilida bese inceke Nkosi seyibeka phambili. Amen. Ngibingelela bonke labagcwele egameni likaJesu Kristu. Amen. Sanibonani bazalwane egameni likaJesu. Siyabonga. Ya. Ngicabanga ukuthi khona into eseyibambile seyishonisa lena le. Umbhobho wami ubhekene emabhayibheli ami lawo. Ngingafuni ukukhohlwa. Beke nje kanye kanye uthando. Ngisentesontweni ngithatha amabhayibheli ami ushiya. Yabona khona bese kufuna ukuthi ilungilungise lapho ile kasahambi kahle. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi konke solo kuyasebenza konke kuhamba kahle konke. Amen. Ngiyacela ke bazalwane basebakhulumile bazalwane kufanele kukhulume kufanele sikubeke kahle ngakolonina konke. Angisafuni ukungena kulokunye ke mina ke manje ngena nje kuloko kwaseBhayibhelini nyalo. Sikhulume ngako bese sesiyaphuma ke. KwaseKorinte bokuqala sahluko 2. First Corinthians chapter 2. Sitawufundza khona verse 2 bazalwane. Noma sithi verse 1 na 2. BaseKorinte bokuqala isibekuqala sahluko 2 verse 1 na 2. Intshumayelo ngaKristu lobethelwe. Nami bazalwane ekufikeni kwami indzaba yaNkulunkulu leyimfihlakalo angizange ngiyimemetele ngebungcweti nangenhlakanipho. Ngobe ngatimisela kutsi angiyikwati lutfo lolunye emkhatsini wenu ngaphandle kwaJesu Khristu. Naye ngimati abethelwe esiphambanweni. Kukhona lowamfundzela esiNgisini lo verse 2. Khona ligama lakho lelifuna. For I determined not to know anything among Ufundza njengomuntu omusha kakhulu. For I determined not to know anything among you save Jesus Christ and Him crucified. Yeah. Siyabonga bazalwane. Kulama ndawo khuluma ngawo namlawo namhlanje siyabonga abangcwele. Lokho inkosi ngiyekubeke enhliziyweni yami. Ngifuna ukukhuluma ke bazalwane ngeku ukuthi qhutshwa kutimisela ethintweni kamoya noma qhutshwa kutimisela kwakamoya, be driven by spiritual determination. Nangisho njalo ngisho ukuthi reach or reaching your full spiritual potential. Siyafana bazalwane? Driven by spiritual determination, resolveness, forcefulness. Akuqhube lokho njengomzalwane kuthi nje ngiko kuthi mina am driven, ngiqhutsha kutimisela live kwenta njani kutimisela entweni kamoya nakhona phela uyatimisela. Yabona uNkulunkulu akaforce umuntu, akaphoqeli umuntu ukuthi ente into takhe, yet kanti akaguquke ekubiteni kwakhe. Nakakubitile akuthwese into, wethwese into, kodwa ke akuforce ngengane, akukhame ngengane, ushiye kuwe ukuthi njengaloku nawe unemandla ekukhetha leli bita ukuthi you will yekwenta tintfo. Timisele, sekukhulume mine, yenta njani wena? Timisele to execute lekuthume kona, timisele, ngoba umuntu uyakhetha ngamlalela ukuthi athi ngiyakhetha nje lokungamlalela. Wathunya Jona, angithi wathunya kuphi? eNinive. Wakhetha, wadecide, wathi ngeke afune ngilayele uNkulunkulu, ngiyeThashishi, ngoba umuntu uyakhetha kutimisela, to be driven by spiritual determination. Ube resolute. Ube forceful. You choose to do that. Hallelujah. Uthi angifuni ukuqhutshwa timemetelo. Angifuni ukuqhutshwa usongelwa esikolweni ukuthi laba bakwenta ukuthi bathi bathi tihlanu tihlanu tihlanu. Ngifuna ukuqhutshwa kutimisela okuvela ngekhathi kimi kwakamoya ehluleni takamoya. Futhi ungabi kulo ofuna kwethuswa iqalekiso uthi ha today we'll curse everyone that will do this and will curse. No, wena njengemzalwane entweni kaNkulunkulu, entweni kamoya, timisele akuqhube lo kuthi ngikho awunamncema kanjalo, awunasikhulumela nemanga thishela iqingo uthe manje sekufiwe sekuthathe ukhulume nemanga ngoba kuphi nekuqhuba kwahlele kwa TV sewunikela tingubo takufuna kulala sewukhuluma nemanga unnecessary because kude you're not being driven by force inside and determination inside. You're still resolute about the gospel and about Jesus. Ngithi ke bazalwane, be driven. Haleluya. Lapho bazalwane bakhona, bazalwane baqhutshwa kutimisela kwakamoya ngaphakathi kwabo. Always ukhanza kuleyo ndzawo leyo uNkulunkulu uyakhazimulisa. God is glorified. uNkulunkulu uyaphakanyiswa. Lapho bazalwane bakhona uyawukhanza ukuthi banje ligama laNkulunkulu nebukhosi bakhe nobukhosi kaNkulunkulu is glorified. Amen. Ufuna ubone la ukuthi la bantu bakhona labaronga, baronga abantu bakhona abaqhutsha muntu kunento phakathi kwabo lekwenzakadako nje iyabaqhuba lento kunemidlandla yokutimisela phakathi sabo laphakathi kwabo. Lokuvama kwenteka umuntu akusenza kukholwa, abantu abasenza kukholwa bayatimisela benjani, bayatimisela ekulento kamoya. Ngangitshela la ukuthi ngisenza kukholwa ngisemncane, ngiyangitshela ukuthi ngangitshela ukuthi ngisingase siyaminyaka emingaki. Uyazi nami-ke ukuthi kukhashane kangakanani sesontweni la bengisonta khona. Nithi nizahamba nematshe, nithi kothe yonke into ikhona, akuhambeki indlela yakhona ebusuku. But because I was poor, bengingenathoshi, ngingenalutho, ngingenalutho, ngicathulo sometimes ngibe bede. But kwakunento lengihlupha phakathi kwami la noma kuyinyenti hambe ebusuku kilometers and kilometers ematsheni ezintabeni bemnyama nangawudibana nebantu ngingene ehlathini benge ngiphume nasebengcini. Why? Bengiqhutshwa nginekutimisela kwakamoya ekubeni kamoya ebuncaneni bami ngikakhula senkosini ngiqhutshwa ngilento lesengiyitholile phakathi kwami. Abancengwa abantu bakhona, abancengwa. There's no reason for them to speak lies because baqhutshwa ngaphakathi ukuthi misela ekubeni kaNkulunkulu. Haleluya. Uthi Pawula la eKorinte la, nganquma mina Pawula kuthi ekufikeni kwami phakathi kwenu anginayo lenkinga ngaphandle kwesiphambano sikaJesu. Nganquma nje lo muntu losho nje bazalwane, wawungeke umsuse kamalula enzabeni yesiphambano. Uthi angiyokwazi lutho lokunye phakathi kwenu ngaphandle kwesiphambano sikaJesu, ngaphandle kwaJesu abethelwe esiphambanweni. Lo muntu lo Pawula lona akakhuluma la roughly nafunda iBhayibheli ngenda nje kubala kwami roughly tinhlobo tetinhlupheko lengakuto ngasho kuyentela ko 22 plus tinhlupheko, different kinds ekumatima 22 plus. Kodwa nawufunda basikwento wesibili sahluko 11 verse 28 bese uthi lapho noma tinhlupheko tingaka, sewuthi phezu kwako konke kunento lekuhluphako onke malanga ngikhathalela emabandla kaKristu, ngine concern about the churches of Jesus Christ. Nakho lokuhluphako, lokuhambako, lokulapha phakathi kwami, lokunikela namandla okutimisela kangaka, tinhlupheko tikhona. Angitshele nakho bazalwane. Ningakhohlwa phela kutsi luju netipayisi netatipayisi nema-spices nabo-aromat nako konke tipayisi letimnandzi tekukholwa nguleti hlupheko unfortunately. Funa imali kuthandwa bonke abantu bakuphoyizina lapho noma kuthanda bonke abantu, that's poison. I-aromat yakhona lekwalo ngizihlupheko ingane silandela umuntu owenza kuphi na ezihluphekweni laba kuyashumayela ivangeli bapostoli bahlupheka. Nawufunda umlando, church history, bonke ngaphandle kwaJohane bafa kubulawa bonke emaveni ahlukene bo-India kuphi kuphi kuphi. NguJohane lowafa a natural death, but wonke level wabulawa balandzela inkosi yabo. Ngcono spices akhona wabusa kakhulu, bazobusa kakhulu ungathi usihambele enkosini nakuthi usokunqina kancane, usokubusa kancane ngoba nakuthi ukhuluma kuya kuphi la emthanda, nakuthi ukhuluma kuya enkonzweni, nakuthi uyakhumbula ukuthi bazalwane sengikhumbula kubona abazali bobani bani, ngifuna abazali kuyobuta asiyothandaza asengizile kuvele tinto. Haleluya! This Paul also nje namhla bazalwane uyadada imihlupheko le, uyadada, but this man was driven by determination, force phakathi kwabo. Wawungumthinzi ngaKristu nalesiphambano, wawungeke umthinze. Haleluya! Ngalinye ilanga qhamuka umprofethi, nakaqhamuka lo mprofethi ufika le abakhona khona ngoPaula. Nakafika lo mprofethi baqhamuka eJudea, qhamuka labaqhamuka khona lapha kulo kanjani Acts kuna Acts 21 nangaphosis. Kuyafika umprofethi la ukhanza abazalwane bayakhona leka Philip ufitha ibhandi uyabopha. Uyabopha umprofethi. Uthi umprofethi umuntu la lebopha ibhandi lakhe. Uthi uNkulunkulu angisho ukuthi angayi eJerusalem ngoba ngayi eJerusalem anakubuya afika kulawa. Right, bhandi laba laba. Wasiyela umprofethi. Asibakhala bazalwane ngoba bebathi sengibani uyakuphi eJerusalem, bebathi Pawulo eJerusalem, bakhala bazalwane. Wathi Pawulo kahle umkhalela oh waseyime nendlela umkhalela angikhalela lalela nayi message la mina eJerusalem angalungeli ukuboshwa kuphela, ngilungele ukubulawa. So cry for me ukhuluma umuntu la lokukhuzwa yinto phakathi kwakhe lekuthi ngila enkosini. I've not come to play games here, I've not come to make a show off here. Kune into ngeke la ngikhuzwa ukuthi misele la khona khona ngibona bazalwane ngiwas I determined, ngathi misele, ngathi nqumela mina kuthi mina eKorinte la Korinte le nto wena anginawukhuluma lutho okunye ngaphandle kwaJesu lento abethe ngile ngathi misela ngabo lokho. uNkulunkulu asasivusele bazalwane nasemhleni yethu labatawuqhutsha ukuthi misela ekubeni moya tisize intombi nobomake nabobabe nebantwana bathi misela ekubeni moya. Haleluya bazalwane! Futhi Pawula nakakushumayela ivangeli bekangalinyanya lathi bekanjani? He was thorough with the message of the cross. Bekadala ayinakekela ayikhulumisisa kahle indzaba yesiphambano, bekangadoji, beyikhuluma kahle ayinese kahle ukuze kuthi wonke umuntu ayive indzaba yabazalwane yesiphambano. Sengathi bekathi ukuthi ngayinyanyalata ngidonsa isiqalekiso ngoba Jeremiah akaqalekise umuntu. Lowenta umsebenzi waNkulunkulu awente ngekunganakekela qalekiswe. Nami ngisho njalo. Ngithi umuntu nala esifundeni la lokuyakwenta uNkulunkulu anganakekeli akaqalekiswe. I am following Jeremiah, the prophet Jeremiah. And the prophet Jeremiah got it from the Holy Spirit. Kuthi umuntu lokwenta umsebenzi kaNkulunkulu angathimisele, awenze bambe kancane, ayebethise, adlale, ashaye isitayela. UJeremiah akaqalekiswe lo muntu lo. Let that person be cursed. Kusho njalo Jeremiah. That's Paul. Paul bazalwane. Nathi indaba yevangeli. Endaba yesiphambano. Bekadlala, bekamanqe, angathini. Ayikhulumisisisa kahle. Indaba yesiphambano. Lalela bazalwane. Indaba yesiphambano. Ngemandla evangeli. Ngemandla. Ngemandla. Akungabikho ke bazali lamalanga siphila kuwona. Akungabikho into leta overtake kulamalanga lawa. Leta isubdue overtake siphambana lamalanga. Savumela anything ya overtake siphambano kulamalanga lawa. Sidabe siseduhile. Ebhayibhelini. Emandla evangeli bazalwane, unfortunately kuse ndawo ngisho ukuthi akusiyo emandla evangeli kodwa. Emandla evangeli akusiyo umculo alo. Eh? Emandla evangeli akusiyo imali alo. Emandla evangeli bazalwane akusiyo ukubuthana nenjani njani alo. Emandla alento kuthiwa this is the gospel. It is the cross. Without the cross, there is no gospel. Singawenta ama-imitation namuhla kunetinto esitente ama-idols sitente amandla mhlawumbe nakusuka nje nyalo kunemculo kutesibani bani kutesibani bani angisho ukuthi kubi lokho bazalwane kutesibani bani uphuma siseligolo siphuthele khona siyobona sibani bani eh Nawushumayela imessage yesiphambano bayalala bazalwane. The message, the church was boring namuhla. The message was boring namuhla. Yet it was the power that was being preached. The cross. Abenganyanyalathi Pawulu nafika endzabeni yesiphambano. Ngase kuKristu nakufika phakathi kwenu bazalwane, angifuna kwakho into tena ngaphandle kwaJesu Kristu abefela. Siyathi sekuyashabalala lokhu bazalwane kule minyaka yabo-2000 bantu kuyashabalala engikhuluma ngako nyama. Mina nje ngiyalo la bakhona bathi oh, all this stuff preacher. Lalela, I want to die like this. Ngifuna ngithandaze nokuthi ngife nje ngizizala in your own terms. That's my prayer. Because I'm still going to give an account. Even myself, still going to give an account. I cannot change this message for anything. Money, with no money, I'm not prepared to change. Mina bazali ngiyathi ukuthi kube nje isono. Hayi so, kube isono. Hayi futhi so. Kube isono. Ngabe la sisagqwala sibahlala lapho besaphuma ngisho kuphuma. Ngabe sisafuna ihhola lenkulu kube isono. Bayangiva labamfana. Labamfana bayangiva. Manje ngisono. Lokuba so kuthi angishumayele the old time religion. The old time message. Ngihleli lapho ngibona nje ngasindiswa ngiyo the message. Yesiphambano. Ngasindiswa ngiyo. Bekusengekho. Uyangiva lo mfana. Lo mfana ngiyambongela. Angiyathi ngoba sisekho. Ngoba sisekho. Lapha sihlaselwe ukuthi sipreacha the old time religion. Hallelujah. Kune ngikhuluma bazalwane ukuthi qhutshwa uthimisela phakathi kwakho entweni kaNkulunkulu. Be forceful, qhutshwa ngemandla thinte phakathi kwakho entweni kaNkulunkulu. Ushilo mfowethu lapha nakafunza iPawulu kwamkhuba yena. Nawungabheka nawaqhamuka le ingozi aqhamuka e-Abrahama nathi ukuthi Abrahama sofakazi kwaqhutshwa yini bafakazi ka-Abrahama. Udathi mina ngangiqhutshwa kwenye into ngingazange ngimbone ngemehlo lowo uNkulunkulu bengingamathi ngemehlo. But I believed. Ngangiqhutshwa mina kumlalela. That was that I was so much determined to obey this God such that noma asathi lo uNkulunkulu lo angithathe umntwanami wokuqala lekuthiwa sewumdala emshadweni wami sesigugile ayindodana the son utawudlala ifa lami athi angibulale. I was so much determined ukumlalela kangangoba ngathi asahambe mfana wami. Ngiyacabanga ukuthi angamtshela nje ukumtshela sami ngoba engafuni kuphazama kule nto evako lemfukako yatimisele kuyenta ya baba singakunce ukuthi yakude tunyaphi babe wathi hayi sisayokhuleka lentodzana sabe njani sakukhuleka wathi walele wathi siyabuya. Remember Abraham was a man of faith. Wathi siyabuya. Naba lale Abraham meant business, bengadlali, bengajoki, bengadlali. Leli bemkhuba yokutimisela, nekuthi ngitimisele ngakuye umlalela uNkulunkulu. Awunendaba ukuthi kwentekani, kwentekani, ngifuna kumlalela to the core. Abafika entsabeni ufuna emahlanu 12 la prophetic labe prophet kuthe ekukhaleni lwami mina Abraham kuyavela tive ethi 12. Those stones were prophetic. Wabeka emahlanu 12 nakawabeka emahlanu 12 mfana naye for some reason wathamba nje Frank Nzambo wabulala mhlawumbe amagqobe isihlahla kanjani wamkhuma umfana mkhuma inyawo yonke wamthatha umfana wambeka ethinkuleni uthi ngimisela lo mthela ngikwenda amandla ngizase ngibone ngemehlo kodwa ngimisele. For sure this man is a spiritual being somewhere. Khipha umkhwakhe ngakaphethe sokubulala lomhlatshelo bokubulala noma khipha umkhwakhe. Kale mazulu lamanye abantu labanye abantu mazulu nawuthimisele uNkulunkulu lomunye umuntu ngiyabekela ngiyawu xa ngeke emoyeni losi ngiyabekela nasefuna kuhle siyakhuluma waphakamisa Abraham muva wabili ukhiphe ikhili lapha ufanele wabiza kanjani na buka wena ujike sekusele kancane because awukatimiseli ne-faith kude awukatimiseli yabo bevame lokulo spiritual baba ujika sewulapha ukuthi bona ngiqobe sebe ngiyokela sengiyajika sengiyokela okhipha uphakamisa nawuthuka sekufanele ubuye manje yavakala ingilosi ezulwini yathi kahle ngambula mfana sengibonile ukuthi uNkulunkulu umenta njani uyamesaba waphansi shaya uvalo lalo phimbo but that was a strange voice with authority, with power, a divine voice langazange salive nama ngilathi benjani kwawuwa phansi mukwa thatha teko kwathiwa ukwecelele ndokubona incama ikhungiwe akayazi kuma ngubani leyo ncama leyo akade siyavevetela akade wenta njani eliphimbo uba ngeke uve uNkulunkulu remain the same wema sekade la wenta njani waye lapho siyakhokha uyochacha nemfana somile yabukela la. Bantu lokwazi abangene kuhambe nami bathi misela. Wathi ngitimisele la ushilo ufuna kukwenta. Timisele ukulalela. Haleluya. Ha bazalwane. Kunebantu ebebangasilutho. Ngiyawukhuluma ngayo lo myeni. Bengasilutho. Kuthiwa umuntu. Wayengangimshizini. Angasilutho. But ngiyawutimisela. Yashintsha destiny yakhe. Yangene kana. Kushintsha phela kushintsha baba. Ngiyawutimisela kwakhe. Bekangasilo lutho. Uyangibona ngisho njalo. Amwetive. A Gentile. Angasele mJuda. Kwinto nje. But the destiny yakhe iyamangalisa. Ngoba wonke umuntu la kule destiny lo uNkulunkulu ammisele ukuthi uyawugcina angikho. Khona la emhlabeni. Ungayimali yaphakade khona la emhlabeni. Wonke umuntu but yoniwa nguwe destiny yakho. Ngekuthi umisele kwenta lo uNkulunkulu asikwente uyona destiny yakho before time. Ugcine kugcina sewuyikho nje. Kanye into enkulu wena, destiny wena. Shaya kahle destiny wena. Kale. Bantu bedestiny bayalezwe ngesikhathi kuze kuthiwa asasinayo hayi ngcono sale lifa. Lo muntu engakhuluma ngaye wahamba wafika kusilo. Yabona kusilo ngoba bonke. Bafundi beBhayibheli batangathi. Ha? Batanjani? Kwafundisa yakhe. Wathi namafundisa yakhe. Wathi maketala. Sengibuyele ngakithi. Mina ngoba wala wena kini bakhona bakini sala. Sala. Ngibuyela kuphi? What? Lo makoti. Dali. Lo makoti was a Gentile. Automatically. Vele bekabaleke into Abekabaleke into Kwase wasibuyela ngemuva. Wathi makoti mina ngihamba nawe mama. Ngiya khona leveni yakini eMalathi. Ngiya le Bethlehem Judah. The word Bethlehem Judah lisho the house of bread. Ngiya khona leveni yesinkwa. Angizange sengifike khona. Ngwalala kowami mina. Umuntu wetive mina. Kodwa ngihamba nawe. Ngiyalela uyakhona. Ngiyathi nawe nami sesithi madoda. Kodwa mina ngihamba ngihamba nawe. Mhlawumbe tindlu tenu labenakhe khona nendoda yakho sekuthi umuntu kodwa ngihamba nawe. Nami ngiya eMajuda. Wabathi wathi ngiya eBethlehem Juda nawe. Wabiza. Bahanje. Bantwana labani. Lo mama sokucalculate kuthi ngiyawufika esihlokweni sami lokusibani bani umuntu sengabade. Ngiyawufika mhlawumbe kabani bani kabhuti bani bani kamntana bhuti kamntana mnakethu ngiyawufikela khona lo mama. Ekamowa kuphele konke hlangana konke. Ubuyele eveni lakulo maka kuyokufa. Uthi ngifuna kuyofela bakithi. Akabuyeli lutho lokuye. Wathi umakoti hamba. Abefika le bazali bafika bentela bakwenta ubaba reconnecta nesonto ukuthi sine ba reconnecta ba reconnecta nesonto bethu kahle badama ukukhothoza khona oBoaz ukuthi kutholakale indlela yokuphila wakho ba reconnecta noma inhlobo njani. Aza reconnecte la mqonze khona. Ngiqonde ukuthi ngiyokutimisela kwaRuth bazalwane. Kuthi ngihamba nawo. Uyazi ukuthi ngabe awababali bokhokho baJesu. You cannot ngeke usise Ruth. Now ufuna kubala bokhokho the ancestors of Jesus, the genealogy of Jesus. Iqala ngabo Ruth lethu. Eh? Nikhona bazalwane? BoRuth bana bana Boaz ngisho kahle. Batala Obed. Wahamba waze wafika phansi wafika kuDavid. Wethu. Lapita Jesu ukuthi indodana. kaDavide. Wawufika lapho wahamba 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 naRuth inkosi walapha letulu. Into letivu uMoabite. UMoabite. Now soyibambile intando destiny yakuyibambile. Why? Watimisela. Etinto kamoya. Wathi ngihamba nana I connect myself to this woman. Ngiba into esingenayo kamoya. Kune-destiny yakho but uyadlala uyadlala notemhlaba tikubambile notalelive tikubambile bantu bayakuyela. You will die a poor person, a material and a poor person spiritual, and go to hell without attaining anything. Une-destiny. So long as you are human, une-destiny that is glittering. It is for you to know the secret of or tapping where lapho kuthinte khona wena kuze ufike ku-destiny yakho. Haleluya. Sinzuna Paulo uthi manquma kuthi angikwazi ukuthola okunye. Lo muntu lo ukhuluma into ofunzile. Paul uthi nganquma ngadimisela from that day kuthi into ngiyangiphatha phakathi kwethu isiphambano saJesu. Hlala nazo konke umhlaba ishabalala. Kwathi mina ngifa kwena njani shabalala. The so-called ukuthi kunanzi lomhlaba eshabalala, tawushabalala kanye nawe, nawe uyashabalala kuphela, finish. Kodwa sona unyawusebenza nyawo uyawushabalala kuphela. Bone mathuba lamahle ekuva lowo shabalala and make it restart and be connected entweni elistophile. Haleluya. Ha bazalwane, noma ke lona kuza khona ukufika ku destiny yakhe, wamnqoba emaphiko ebantu. Amen. Emaphiko la very strong and authentic, nemaphiko levakala sengathi ayamthanda, ayamvela, ayambonelela, emaphiko lasondzele kuye la close kanjenganinadala nalabanye bakubo bathi uyaphi, unless you conquer the voices ebangani bakho lakubambile namhla maphimbo lokawade maphimbo enyama yakho, maphimbo aloba naloba lakubambile namhla kuze ungakhona wena muntu timisele ngendoda kamoya, then you will die, uyawuhamba emhlabeni ungafiki destiny yakho. Haleluya. Nikhona bacela unenhlanhla ukuthi sisherisha nawe namuhla tindzaba taNkulunkulu, tindzaba taphakade. Senibonile nani ukuthi kwala emhlabeni kufishane kakhulu, kunjani na? Very short. Even kuleyo muntu, very short, very very short, very short, very short than you can think. Very short kuleyo muntu. Go and think about that, ukuthi ifishane kuleyo muntu. Yocabanga ngeke usijani kuleyo muntu, hamba ucabanga ngalokho. Haleluya. Lapha engikhuluma labazali baphethwe bashiwa ngamaphimbo etimo ema-circumstances, amaphimbo ayamdlala umuntu lo, ayamdlala, adlala ngaye. So ucabanga ukuthi bulala maphimbo esimo. Ruth had to overcome the voices kuze akhone ukuphatha nokubamba i-destiny yakhe. Amen. Bazalwane, ngikhuluma ngalabanye, yabona thina sikabi sifuna thina kuqala kulungiswe umhlaba, semukele ivangeli endaweni ene-comfort, ngemukele ivangeli ngoba sengithole umsebenzi, ngihambe naNkulunkulu kahle ngoba sengishadile, ngihambe naNkulunkulu kahle ngoba sengithethe, ngihambe naNkulunkulu ngoba sebangikhonfemile, ngihambe naNkulunkulu ngoba sine sifuna kuqala kuhambe kahle bese ngihamba naNkulunkulu-ke, sengibe ma-breakthroughs-ke, sengifunzele-ke, I've made it in life, then-ke ya sengingacabanga uNkulunkulu, sengimisile, sengimisa, ngishadile, kwasha kwacima. Ye kunebandla, kunebandla. Basemaveni lamabi batimisela bathi angiyi phasi. Whether kunentsaba bangihenga akunentsaba. Just for God. Bese ala phela uNkulunkulu lenye into bazalwane. Bathi noma ngihenga. Take for instance abantu abanjengoDaniel. These people bebathunjiwe. Huh? Captives. In other words, ngokuthanda ungathi bekutigcina. Tiyosebenza tingaholi eBhabhiloni. Tithunjiwe. But kuze sinilaye ningabaleki nibuyele emuva impi yaNebukadnezari yashisa nokuJerusalema nemuva. Lokho basaba naloko lekuthi konke kwetindlu yonke iJerusalema yashiswa ngomlilo. They had to stay in Babylon basebenzele lide bagcina bekhona le Babylon. Bafika ke bafika lela babakhetha abafana babangu-4. Babakhetha bakufola abafana batawusefa wona enkosini basevele nje bawu-4. But ithi inkosi kuba nesenikhethiwe nine usindawusefa lapha enkosini senindawudla special. Ndawudla Ndawudla udliwa inkosi. Idle inyama idliwa inkosi. Nabe kwesithozo esibili sitawubona singasikasikela yini. Vele nini senisonzele bafana. Ni-4 bethiwa emagama ale. Baqishwa la amagama. Eh? Kwethiwa labo Hananiya, bobani bani, kwathiwa amagama lamanye. This Bible wasisiwa ngumfana. Kwasiwa ngumfana. Ungabona tisizo idlala wona mfana tisizo takusoma kuphela mntana takuNkulunkulu. Le mantombazana akhona athi lokho nje ukuthi kwasuka komfana kunye yabona bekukhuluma on behalf of laba bantu. What? Kutshela abakhulumela inkosi. Kwathi mina ngiyanqumela. Lisi uDanyela wathi umisele. Wathi nqumela. Kuthi ngikakuhle inkosi. Hamba nitshe. Kuthi ngithini? Ngeke kuhle. Le ntambo noma ngabe unyaka wonke. Ibheki. He, ngeke kuhle inkosi. Lesabelo sayo sinike sona ngeke. Lokho siyajeza ngakho. Asikaze iyuthi le njena Nkosi. Hey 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 hey. Asesivusele iyuthi. Asivusele Jesu kanye. Asije Jesu kanye bese yabuya. Ha? Ha? Wathi ukusutha mfana phela inkosi kwathi ngani kodwa kwangiyini ngithi I'm prepared for anything. I'm prepared for anything. Le ntambo yenyanga angithathi kudla la hamba nishiyele inkosi ngiyawuphila ngemibhico. Ngitimisele kakhulu to remain a Jew, to remain a child of God, to remain a saint, to remain holy. Nako ngitimisele ngako. I cannot sell. Nelivangeli. I cannot sell ngekungcwele. Because of kudla kuphela. Ngeke. Oh, bazalwane. Phela khona kuyabusana isibindi. Kukhona ukugwala hlangana namandla akafiki. Kukhona nekugwala ukugwala yini nemandla akafiki. Kukhona umthetho wakho nje kunesibindi. Ngoba ingcwele uNkulunkulu usinikete amandla. Uthi asafikile kuyonikete amandla. Kukhona njani? Ngiyadingeka ukukhohlwa ukuwena. Ngiyadingeka nje uzoba seceleni kwami nawe. Haleluya. Hey, lo muntu lo bazalwane befitha la kuye ukuthi abe nedaba. Daniel bekumfanele ukuthi abe nana abe nedaba. Bekangasho ukuthi hey angiyikho ngoba ngiyesaba inkosi ngahle ngibulale. Ne? Those are excuses. Betakubulala inkosi. Ngifise kuloko. Kuthi betakela njani? Betakubulala. Bekumanje uNkulunkulu understand ukuthi bengibhekane nama challenges. Eh? Ngidlile ngoba ngibhekana nema challenges. Bengibhekane nemindeni. Bengibhekane. Bangani bami sibakhashane nabo. UNkulunkulu understand my challenges. That's why I did this. That's why ngadla Nkosi. Bekanawo ema excuses Daniel bazalwane. Kepha kuthiwa wathi misela wathi ngqolisa ngekudla kusabelo senkosi. Lalela, this man akagcina ngalanga lelo. Kulokhu lakusho waba constant. Waphikelela, waba constant, wayibamba into waqhubeka nayo. Sesemkhanza le chapter 6 le embili uze bathi unenkani wena. Bamthatha bamjijela manje kuphi? Ngoba nakhona wale kuthandaza enkosini, sekuthisha isimemetelo ukuthi wonke umuntu ufanele athandaze benza kunaye inkosi, naye le nkosi yaseyisabhishisa uNkulunkulu sengiye futhi ithandaze kuyo. Wathi Daniel, "Over my dead body, ngeke." Lengitimisele ngako yokuvela phambi kwami ngelinye ilanga. Lengitimisele ngako is eternity. Lengitimisele ngako is to sanctify him, to glorify him. Ngeke, I rather die. Bathi ngiyafunda leyo mabhubesi akuthi uphila emabhubesini, akuthi uphila emabhubesini wena. Hey, mabhubesi ubhodzi phela lo uyawazi umsuku uyotakufa le. Wathi kulungile, ngafa once. uNkulunkulu wangisithi ukuthi nangifa ngifa, nangingafa ngifa. Ngina bakwazi ukufancaza njalo ngoba usuyisizwe ucase njalo umthatha ibhede umthatha jiji ekhaya wabuya yijika ngiqede ngiyacabanga Bible sengicabanga iBhayibheli engasitsheli kodwa ma details elingasitsheli. Mhlawumbe wathatha phambi kwethu, mhlawumbe emabhubesi abona silwane lesikakhulu kwawo la sisibona lesisabekako emabhubesi akhwesha konke ashona ngalikone emabhubesi lapha noma kwakhona umlilo, I don't know, noma noma ngemabhubesi leyo kwathiwa ngiwo kuphela ashona ekhona lapho emabhubesi wafukwema Daniel wena. So ulize the next order, divine order. Uthi emazulu sathi sengila. Lathi shule ntwana bathini so kumele akasanyaka kumele order. Bakude kwanye kade khona umgodi. Kumele ukuthi kuthiwa ngiyathanda into yakho. We. Haleluya. Ngoba lalela kungabe abantu bathi ukukholwa, unyembele ukukholwa kubi sikasinyanyisa lento, emakholakana nawo ayaphinga, emakholakana ayepha ebalalela. Deep down in their hearts bayazi this is the life. Lalela ke manje, inkosi yabathi yalala, yabathi yaguquka, yabathi yalala, yambona umfana lomuhle, yambona kuqhamuka hlonipha, yambona kuqhamuka guqa phasi, yambona kuqhamuka usayibongelela, yambona lo mfana nesibalo, yambona lo mfana ingazange simbhele lutho, yabathi inkosi, yabathi, "But why this boy is he supposed to die like this? Why?" Baphela kuthola khumbula umfana bese mbona lo mfana ubahle ukwazi umfana kaqishi ebusuku avuka inkosi, gugu inkosi yagijima konje enkosini khumbula lelitshe lekhathi kude lokhalako lephasi akekho lokhalako lephasi kusemnyama nemabhubesi akhona ukubhodla uma ungene ibhubesi kanyana likhulu kunawo kungene ibhubesi liqhamuka from above, lengoshe from above. They are just animals. This one is from above. This one is the anointing. Kwambikela ukuthi umfana lapha akasuka afane bafunda besibhakubonke. He might be alive. He might be alive. Daniela! Ukhona. Wasimana njalo Nkosi. uNkulunkulu uthumela ingilosi yakhe. Wamfaka emnyango wamabhubesi. Kulo mabhubesi. Ha! Ethi Nkosi masinyane. Mfana uphuma lapho uphuma udeshe amaqhubu. Udeshe amaqhubu. Yathi inkosi nayo iyomhaga nayo lethu hage inkosi. Udeshe amaqhubu. Uphuma umfana udesimanga. Uphuma udesimanga. Kasho ukuthi inkosi nayo ifuna ukuthi ngiyofa ngisafuna ukuthi ngibulale. Ah! Moses. Nikhona bazalwane. Timisele. God will never forsake. Ngeke zamalahle. Labo abafuna yena ukuthi akhazimulise no matter what. Ngeke zamalahle. Bangabona bathi uyafa ungena emgodini kuye manje kuthiwa kuyaphela ngawo awusena lutho next wait and see. Wait and see. Oh, Jesus, hallelujah. Amen. Bazalwane. Amen. Bayeke bayeke. Bahlala phansi. Bayeke. Just because of sufferings. Just because of sufferings. Just because of the lion's den. Bayeke bahlala phansi. Lale khona kwakho kuyakubonakala wena ngicela nathi nawubalekela ukuvivinywa. Lokuvivinyako kune-limit. Lokuvivinyako ukalile. Utakuvivinya kangakanani ngani futhi ukalile ngoba sikho silingo esingethuke amandla akho. Khumbula ijaha kuthiwa nguMoses igama lalo nje sengiyasekugcineni bazalwane. Lisikhona yashiya lithi likezabelwa kalenkosi lisophikelela ale waphikelela sengathi uyambona kanjani na lizophikelela waqhubeka sengathi uyambona lo ngambona he endured As seeing him who is invisible. That was Moses. Angigcine nganabo bazalwane ngifuna ukubamba isikhathi sami namhlanje. Angigcine nganayo bazalwane. Bantwana baka-Israyeli. Bebathi bazalwane bathi bebathi futhi ukuthi immaterial yethabernakele it's not back to the center. Niyamva manje? Ithabernakele phela bekuyi namuhla. Ithabernakele bekuyisonto. Labantu abaita khona yonke imisimento yokukhonta uNkulunkulu phakathi in the tabernacle. So bantwana basebathi ukuthi ithabernakele lona libita ukuthi thina ukuze libe khona lakhiwe libita ukuthi thina sibe resolute sibe determined kulubona lakhiwe sithi lokufanele sibone ukuthi imaterial yalo lelekhethwe uNkulunkulu le material iyavela iba khona le material le itawuvela kithi itawuvela kubani. Wathi angeke iBhayibheli ngifunde Deuteronomy 36. Deuteronomy 36. Sekugcina Deuteronomy 36. Ndabeka bathi, yawuba sikwenzeka. Bana bathi ukuthi ngithi bana ba resolute, bana ba determined Banye batimisele kuyibona into yenteka, kuyibona into ibakhona. Utawuva sekwenteka. Funda verse 3 lapha verse 6. Ngifuna Exodus 36. Sengikhulume kakhulu lokunye ngisakhuluma tongues lokunye ngahlupheka. Ngisuke ngabita ngama-tongues angeva nene. Exodus ngicabanga ukuthi ngithethe no. Uma tongues. So kodwa ne-gift ekhuluma nje. Ngakho-ke Mose wakhipha lo myalo ukuthi akumenyetelwe esiveni sonke lesasisenkambu simemetelo lesithi sale kubate muntfu loletsa umnikelo indvodza nemfati ningabe nisatsintsa lutfo lwendzawo lengcwele ngobe loko bebakuletsile kwase kwanele kwaze kwendlula Futhi kungawuqeda wonke lo msebenzi. Uqala verse 3. Uqala verse 3. Verse 1. Verse 3. Yeah, verse 3. Bathatha kuMose tonkhe timphahla tekwakha indzawo lengcwele. Letimpahla ngileto letatinikelwe ngema-Israyeli. Wona abechubeka aletha iminikelo kuMose onkhe emalanga ekuseni. Ngakho-ke ngileyo naleyo ndvodza leyayinelikhono lekusebenta leyayakha indzawo lengcwele yasukuma phansi yashiya umsebenti wayo yaya kuMose yafike yathi, Labantfu sebalethe umnikelo lomnyenti kakhulu kunalowo lodzingekile emsebentini lobekatsite Simakadze awentiwe. Solo ngaqala ukukholwa and some other tincwajana esingatifundza ngiyaqala la ebhayibhelini, ngiyaqala khona ngokugcina la ebhayibhelini futhi ngiyethemba kufa kuthiwa sekwanele bazalwane, ningasanikeli mane sekuningi kakhulu, sekuyakhuphuka bazalwane, salenima. Ngiyaqala instead sifuna kuyiseka izikhuluma ingadi iquqe ngemadolo ife bona ukuthi ya la labazalwane nabo kufuneka wakhiwe indlu yaNkulunkulu, batshela babona bati ukuthi no angel is going to come from heaven to build the tabernacle. The tabernacle imaterial yawo konke kutawuvela kithi. That is why lokube ufunda kuthiwa bakhipha nje amaqiqi, bakhipha nje ini, kwakhiwa indlu yaNkulunkulu from them. Kepha-ke lokhu ufuna kobona na ufuna abantu labatimisele kuyibona lendlu yaNkulunkulu etabernacle iba khona, exista, isebenza. Lesi eBhayibheli ke kwasiyamika akusale kunikelo ke manje, balethe bantu labaKristu, balethe njalo ekuseni. Kwentiwa njani na? Njalo ekuseni lethe bethekele, njalo ekuseni lethe, njalo ekuseni balindele konke lesimemetelo. Kwalethwa njalo ekuseni, kwalethwa, kwalethwa, kwalethwa tindunduma, tindunduma, kwalethwa expensive things tetabanakele. Base babona labaphethe labayintshantshu sekuyonakala. Kwenta njani? Konakala ini? Ha ha, wema washo kahle, balethe kakhulu ngalokwe sekuyonakala. Sayenta njani? Sesenta njani? Senta njani? Angizange ngikubone isoko mina leli nje lengikwatiko ngathi futhi isema iziphuma ingadi kuboneka just kude bese kude siqhubeka isema manje sengazi akusema ndoda, akusema. Nangabe kunjani, ulanda amavesi, ulanda amavesi ya, landa amavesi. It's now God told me at night that whosoever is not going to give today, he will die. He will die. That says me, the servant of God. You will die. Now, all those who want to live for Jehovah, let them come again. Qala manje khona mabhaji. Imali sekude khona mabhaji. Wena nama promises angeke afezeke. La bazali bakhuluma kabi. Saphuma kabi isimemetelo. Kuthi nje uNkulunkulu yakhiwa la. Bakufika kuthi into kulabantu abazali ngaphakathi kwabo. Lento yathi kwaJehova, I'm going to do it. KwaJehova, we want to see the tabernacle in place. Kwanikela kwakhishwa isimemetelo nge-order. Kwathiwa wo. Bambona omnye eda wajika jika jika nabo wasujika jika. Yayanda abazalwane. Sekuningi ningi kakhulu. Asisazi kunjani. Asenime masanikelwa wo, awasanikelwa. Ha? Phela abazalwane, in order for them to have a solution yenzayo yekukhontela kithi, ngoba kunikela is not a burden, it's not a problem, but it is a solution. Nawe into ekahle kwanto biblical, kwanto abazali bajabulile, it's not a burden but a solution. As a church, without offerings you can have nothing. You are not going to have anything. Siyafana? You are not comparing anything. You're a poor church with a rich God. If for solving your problems, material problems, iminikelo yenu yokuseva nina, it's not a bad, it's not a problem. We people, we make it a bad, we make it a problem for people, the people of God. Mbaba mbaba is the solution. Kunikela. Oh, waningi Ngiyaniva. Siyabonga uNkulunkulu ngoba lisinakufunza kwaseKorinte besibili sahlukana verse 6 lithi uNkulunkulu uyamthatha lo mnikela athokote nikela ajabulile bajabulile bazali kuze kuyabayimiswa nje bajabulile eh uyamthanda uNkulunkulu lonjalo ublessed lonjalo lo mnikela athokote bazalwane hayi lokuphunywa la sokuqala ihleko la ngaphandle siyahlaba siyahlaba akajabuli uNkulunkulu and you're never going to be blessed by that. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi kwaphinde kwasho yaqoqoma le nto yakho yaqoqoma le nto yakho yaqithe kule lelisha yaqitheke lapho nakhona nawufunda Acts 2 verse 25 kuthiwa konke izinto talabaswele esontweni ebandleni tahlangatshetwa ngeminikelo. Bantu bakaNkulunkulu ekuqaleni foundation yabekwa kwabekwa ekuqaleni from ngale ukuthi giving bantwana bakaNkulunkulu must be their culture it is their power yokuthi babe netinto material etawukhona bona abazalwane without it Ngiyakubukela nje ukuthi bani bani ngese likhonta umuntu. Mntana likhonta umuntu angithi. Kuvela ngibuke babe bani bani lojikile. Lotitandi. Kuvela ini ngibuke make bani bani lonema restaurant. Selikhonta umuntu. Noma asinamhlala somuntu bazane nembono. Akhuluma yena nginemfono kwaze isonto sale phuma nga 5 ntsambama bathatheka nembono. Shito babe bani ba. Shito make bani ba. Nihlele emabhentshini lathengwa nguye nonke. Nihlele endlini yesonto leyathengwa nguye. Umfundisi uhamba ngemoto eyathengelwa nguye. Ngomonyela ekhaya ushito bani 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 khonta umuntu. Lolwazi kunikelani nine animlale senikhona lo muntu. Indirect. Aninawuthola kusesibulini ndaba phuwa aninawuthola lutho. Nangaba uNkulunkulu ngaze ngithi nje anawungena ezulwini kwagama Jesu elibethu. Bathi lawuhlala bucadlanyana kodwa lo mlilo lahlala ndakuva lokushisa lokushisa lokune-discomfort forever and ever. Ngeke but ndawuhlala nje kwagama Jesu elibethu. Kodwa nibe nekushisa nje. Ningaphumuli lokushisa lokune-discomfort. Mphefumulo waphuma. Nento ndazibeka. Kunganani ukubisela kwakho enkosini empilweni kamoya? Udumisela kangakanani empilweni kamoya? Kumele kuplane. Kumele kuncele. Yet you know some things have been deposited in you. Divine things not. Now utenda utenda ukuthi bangibuka yini? Ha? Nibe ngakucela. Just rise up and join this team here. Ebazalwane. Join this team here. Be one of them. Ngesikhathi sakho nawe wosoma songasekho uthi hayi Besinjalo. Besinamnyima leso. Besinamnyima leso. Hayi ngoba sinamnyima sisasondela. Sinemntana sisondela. Angileki into esingayathi. Lalela usishiye nesaya. You know, a champion bazalwane wonke ufuna ukulisaya. Baba wethu ongcwele. Isenkosi uJesu Kristu. Sikunika thuba. Ngoba ukhulumela ukuthi siphile. Ngoba ufuna ukusibona phambi kwakho ngalinye ilanga. Bless this church, God. Let your word libe ne breakthrough. Kulethe inhliziyo yethu phambi kwakho. In the name of Jesus. Akungabikho kostophe lelivi nalo khona kulenzawo. uNkulunkulu oyingcwele. Leli lapho liyawuthatha uSathane ubeka malula nje. Moya kaNkulunkulu oyingcwele libhale phakathi kithi. Ubhale Nkosi lapho singakukhulumi kulenzawo. Kuze igama lakho lidunyiswe phakathi phakathi. Amen. Amen.